Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass-agi n tmeddit, attan 7:03 ddqayeq dakini di Tizi Wezzu, ɣur-neɣ l'horaire local, akken qqaren. Akken qqaren, ilaq wahi, ma yella wara yesslewlwen, attan la JSK tewwi-d iswi amezwaru, mačči amezwaru ɛla kulli ḥal, mi terbeḥ timlilit-ines tamezwarut. Voilà, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, zdat Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, dakini deg unnar umenzu n novembre, i tikkelt, d timlilit tamezwarut i terbeḥ di tilɣuɣa, ilmend n wass wis 8 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, la huitième journée, turar ass-akini la JSK, terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, nniɣ-awen, iswi yewwi-t-id Ṭalaḥ di dqiqa tis 69, s ccedda, teṣɛeb, xas yeɛni uraren, dominin, meɛna ulac, ulac, ulac. Mazal, mazal lxedma ar zdat, mazal aṭas n leqdic i terbaɛt la JSK, bac vraiment ad tuɣal d tarbaɛt tameqqrant. Niqal nkukra, nenna-yas imahat diɣenni ad ifak lmatch, match nul, ad ifak match nul. Da, lḥemdullah, di dqiqa tis 69, Ṭalaḥ yewwi-d iswi yakini, i si terbeḥ timlilit-ines terbaɛt la JSK n wass-akini. Ad d-nini kan d timlilit yebdan ɣef 5 n tmeddit, anda l'arbitre qqaren-as Buṭra, iɛawen-it Zerhuni, Ben Ɛli akked Ḥamadac, quatrième arbitre. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ass-akini llant-d temliliyin nniḍen d tilɣuɣa, ma tebɣam ad awen-id-fkeɣ les résultats-nsent. Cclef terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, Denis Lavagne, asleɣmay aqdim n la JSK, ass-akini, ça ne va pas. Sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer di l'USMA dinna di Cclef. Magra i ixesren deg wannar-is zdat Larebɛa. Larebɛa, akken teẓram, tewwi match nul dakini di Tizi Wezzu. Terbeḥ-d Larebɛa sin yiswiyen ɣer yiwen di Magra. Ma d Lmuludya n Wehran akked Biskra, Biskra i d wara turar timlilit yettwawexxren gar-as akked la JSK. Taki, Lmuludya n Wehran akked Biskra xedment sin yiswiyen ɣer sin. Voilà la journée akini, donc ma d la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Celɣum Lɛid, Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, neɣ Aggur tɣiwant n Celɣum Lɛid n lwilaya n Mila. Voilà, donc, grosso modo, d acu i d-yeḍran. Mazal azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, tin n CRB akked Ṣawra, CSC akked l'Olympique Lmedya, Lwidad n Tlemsan akked Nnad. Timliliyin akini ad d-ilint ɣef 1:30 d asawen, bac akkenni ad fakent lewhi n 3 tmeddit, wa ad ruḥen ama d imyuraren, ama d les supporters, ad walin tarbaɛt taɣelnawt ara yuraren timlilit n taggara neɣ la finale, la Coupe arabe FIFA, ara d-yilin dihina di le Qatar, d la première édition, yezmer lḥal tamurt n Lezzayer d nettat ara tt-id-irebḥen. De toute façon, nekkni, on le souhaite, ad tt-id-tawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel kan akka s lɛejlan, umbeɛd ad d-nuɣal ɣef temlilit akini, ɣef la première victoire akini n la JSK. Ad d-iniɣ kan wid i d-yekkan, imahat, wid i d-ikecmen dduxa, Ccixi, Geṭṭal, Ṭalaḥ, Buḥkak, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Muwaki, Ben Sayeḥ capitaine, akked Harun. D wikini i d-ikecmen le 11 entrants akken qqaren. Mbeɛd, bien sûr, llan wid yellan remplaçants, Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Ben Zayed, Karrum, Ben Ɛebdi, Nezla, Ɣanem akked Neccaṭ. Neẓra kan Nezla yekcem-d, Ma d wiyiḍ ur ɣ-id-fkan ara s yihina deg unnar umenzu n novembre, ur ɣ-id-nnan ara wid d-ikecmen akkit. Malheureusement, mazal wid iqeddcen di la communication n la JSK ttaken-d kan un résultat, même le résultat final akkagi tura mazal ur t-id-fkan ara i la page-nni. Ilaq ad ɛejlen cwiya di tama n l'administration n la JSK, ilaq ad ɛejlen, ad d-ttaken un minimum d'informations i yimsebɣiyen, axaṭer pour le moment ad tettabaɛeḍ ya d live, live ad yekupi, neɣ ad tettabaɛeḍ tiswiɛin n ṛṛadyu, ma tt-id-teṭṭfeḍ neɣ xaṭi. Donc ilaq ad yili cwiya n leqdic ɣef temsalt-agi, xas yeɛni ttṣawer, ttawin-d ttṣawer cebḥent, d wagi kan ara d-iniɣ bla ma nzegged lehdur akken qqaren. Donc, voilà, timlilit tamezwarut i terbeḥ la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre. Nettmenni, bien sûr, ad terbeḥ timliliyin nniḍen. Ad smektiɣ kan belli la Confédération africaine de football teddisidi-d bac akkenni, ur ẓriɣ ara, ɛni teḥbes tteswira, ur ẓriɣ ara, teḥbes tteswira waqila, ur d-tettbin ara. Surfet-iyi, dqiqa, ad nqeɛɛed timacinin, ad nqeɛɛed timacinin, voilà, voilà, ça vient, ça vient, ça vient. Donc, nniɣ-awen, la Confédération africaine de football teddisidi-d bac akkenni timlilit gar la JSK nniqal ara d-yilin ass n letnin akkenni 20 décembre deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, ilmend teqbuct n la CAF gar la JSK akked le Royal Leopard n tmurt n Eswatini, twexxer-itt imahat i janvier d asawen ara d-yili. Ad d-nernu kan diɣenni le tirage au sort ara d-yeffɣen pour les groupes neɣ pour les poules, kul yiwen amek i s-yeqqar, ad d-yili waqila ass n 28 décembre akkenni. Donc ur neẓra amek ara xedmen. Lmuhim, ad netbeɛ tamsalt, ad nẓer amek ara d-yili akkit wayakini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akkagi tura. L'essentiel, la JSK terbeḥ timlilit-ines tamezwarut zdat n Hilal Celɣum Lɛid, dakini di temdint n Tizi Wezzu deg unnar umenzu n novembre. Ma yella wi bɣan ad d-yawi un commentaire, asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber, yefteḥ le Viber, donc ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, c'est le moment ou jamais, ma ulac ad ḥebseɣ inat. Inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, neɣ xaṭi. Axaṭer akka tettwalim, ɛawdeɣ même amikru bac akkenni ad d-itteffeɣ ṣṣut akken iwata. Donc, voilà, d iswi i d-yewwi Ṭalaḥ di dqiqa tis 69. Voilà, nettmenni, bien sûr, nettmenni ar zdat la JSK ad terbeḥ kter n yiwen n yiswi. Donc, voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Ad nuɣal ar zdat, bien sûr, surfet-iyi ad xedmeɣ ttawil akini le micro, voilà. Voilà, surfet-iyi dqiqa. Tzemrem ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini srid. Voilà. Ẓriɣ ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, balak ad t-id-vérifier d nekkini, directement d nekkini, voilà. Ulac. Ẓriɣ ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, balak ad t-id-vérifier d nekkini, directement d nekkini, voilà. Voilà, apparemment, yetteffɣen ṣṣut très bien. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad d-ɛiwdeɣ kan une dernière fois, qqimet-d yid-neɣ bac ad neǧǧ une vidéo ɣef la journée-akini ideg i terbeḥ la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. I akka, ass-akini, wass n lǧemɛa, surfet-iyi, ixṣer-iyi winna akini. Ad itteffeɣ ara winna. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ. I akka, ass-akini n wass n lǧemɛa, 17 décembre 2021, tarbaɛt ilemẓiyen inadalen n Leqbayel, la JSK, terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, d tilɣuɣa useggas-akini, la saison-akini, 2021-2022. Timlilit tis i yettikin deg wass wis tmanya tilɣuɣa-yakini, la JSK turar ar tura, donc, turar setta temliliyin, donc texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer yiwet temlilit zdat la JS Saoura, terbeḥ takini n Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid. Donc, d timlilit diɣenni i d-yellan ass-akini ɣef 5 d asawen, yesselḥa l'arbitre umi qqaren Boutra, Zerhouni, Ben Ali akked Ḥamadac. Donc, voilà, timlilit akini d ayen ara d-yerren kra n lehna imahat ar terbaɛt n la JSK, xas mazal aṭas i tt-ittrajun, ttrajun-tt snat temliliyin i yuɛren n tilɣuɣa i yettwawexxren, d yiwet temlilit imahat ad d-tili ass n 20 neɣ 21 akini n décembre gar la JSK akked l'USB Biskra. Timlilit n wass wis xemsa tilɣuɣa yettwawexxren, rnu-yas tayeḍ tin gar la JSK akked l'USMA, dihin deg unnar umenzu, deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi di Lezzayer Tamannaɣt, gar la JSK d l'USMA, diɣenni l'USMA tuɛer, ladɣa mi ara nẓer ass-akini texṣer-d sin yiswiyen ɣer yiwen di Cclef, donc ad teṣɛeb mliḥ temlilit takini, ur iban ara i weqt ara tturaren. Umbeɛd timlilit i d-itteddun ara turar dakini gar nettat akked Biskra, bla ccek ad d-tili ass n 20 akked neɣ 21, axaṭer akken teẓram timlilit n la Coupe de la CAF tettwawexxer i wass nniḍen, mazal ur d-nnan ara i weqt diɣenni. Donc, bla ccek ad turar timlilit akken yettwawexxren. Umbeɛd, ass n 24 ad d-tili, ass n 24 décembre, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Relizane, dima dakini deg unnar umenzu n novembre. Donc, tesɛa zzher JSK ussan akini, aṭas n temliliyin ara turar dakini deg unnar umenzu n novembre. Beɛd Celɣum Lɛid, ad terzu Biskra, umbeɛd d Relizane, umbeɛd ad terzu imahat ɣer l'USMA, u mazal, bien sûr, les matchs nniḍen i d-itteddun. Mbeɛd Relizane ad terzu ɣer Cclef. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la JSK ass-akini. D iswi i d-yewwi Ṭalaḥ di dqiqa tis 69, ad ikcem di tarix. Axaṭer fuden imsebɣiden n la JSK ad walin un but, u ad walin diɣenni terbeḥ terbaɛt-nsen, mi yebda ikeččem ccek ɣef terbaɛt-agi, ma tezmer kra neɣ xaṭi. Mazal ilaq ad tkonfirmi ar zdat. Neẓra kan isallen i ɣ-d-iwwḍen deg unnar umenzu n novembre belli la JSK turar mliḥ, texdem lǧehd ameqqran bac ad d-tawi iswiyen. Malheureusement, ulac, mazal ulac un buteur lɛali ara d-ittawin iswiyen, neɣ imahat yella ur d-iban ara, ur t-ɛawnen ara yimdukal-is bac ad aẓen ɣer zdat. Donc, la JSK attan ass-agi terbeḥ. Ad nernu kan ass-akini d acu diɣenni n temliliyin i d-yellan, ad d-smektiɣ kan, Cclef terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA, Magra texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Larebɛa. Lmuludya Wehran akked Biskra xedment 2 yiswiyen ɣer 2. Donc, ilaq ad nefhem belli Biskra ara d-yerzun ar dakini, c'est pas facile. C'est pas facile a tizemrin, akken yeqqar Akli D. Yufin tsellim. Voilà. Azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, timliliyin n CRB akked la JS Saoura, Constantine akked Lemdiya, Lwidad n Tlemsan akked Nnad. Timliliyin akini ad bdunt ɣef 1:30, bac akkenni ad fakkent zik, u ad rzun yimyuraren akked d wiyaḍ, les supporters, les dirigeants, ad ruḥen ad walin tarbaɛt taɣelnawt ad turar timlilit n taggara n teqbuct n la Coupe Arabe FIFA, akken teẓram, ara d-ilin di Qatar. Voilà. Tura akkagi, di teswiɛt akini, Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif, anta d ttkemmilent lmatch, mazal ur ifuk ara. A wen-d-iniɣ kan imahat ɣer wanda tessaweḍ temlilit akini, ar wanda tessaweḍ tura akkagi, attan akkagi terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 1 yiswi ɣer ulac, attan d dqiqa tis 59. Dqiqa tis 59, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ zdat n Sṭif 1 yiswi ɣer ulac. Mazal i tettkemmil temlilit, bien sûr, ad nuɣal ar zdat. Ad nini kan diɣenni tella yiwet n temlilit ur d-telli ara ass-akini, Relizane akked le Paradou, tettwawexxar ɛla ǧal imyuraren i yettikin di terbaɛt taɣelnawt, des locaux i yettikin di teqbuct, i di teqbuct akini n la Coupe Arabe FIFA. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, le reste, nniɣ-as imahat ad d-yessiwel wabɛaḍ, ur ẓriɣ ara est-ce que yella kra n uɣbel, balak ur tessawḍem ara ad iyi-d-teṭṭfem neɣ amek, ur ẓriɣ ara. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wara d-yessiwlen, c'est le moment ou jamais, mačči ama kupiɣ ara yi-d-tessawalem, llan kra, ama kupiɣ, ifuk le live d wamek ara yi-d-ssawalen, melmi ifut lḥal, dayen ur nezmir ara ad ken-id-nesɛeddi, ur nezmir ara ad ken-neṭṭef, même l'enregistrement, il ne sert à rien. Donc, c'est le moment ou jamais. Llan wid i d-yessawalen uqbel ad bduɣ tadwilt, llan wid i d-yessawalen akken kan ad bduɣ la présentation. Tura, imi ara wen-iniɣ ssiwlet-d tura, malheureusement, ur d-ssawalem ara. C'est dommage. Voilà. A wen-iniɣ, ihi, uqbel kan ad nruḥ, balak ad d-nawi awal ɣef yiwen uneɣmas, Saɛid Smaɛil, ad t-iṛḥem Ṛebbi, journaliste, d akini, di Tizi Wezzu, d Ḥamid i d-yessawalen. Aywa. Azul a Ḥamid. Azul a Ḥamid. Allô? Azul a Ḥamid, lɛeslama. Azul, azul a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ, ça va? Ay, sselmed. Wellah, ça va. Ok, voilà, ça fait شحال، والله شحال، يا خوك déranger, ça aussi. Non, non, xaṭer, aql-aɣ en direct, hein. Ya, والله العظيم, dayen, kini sulaɣ parce que ça fait غير sulaɣ tufa. Voilà, non. Ok, ok, voilà. Wellah, ça va, alḥemdulillah. Ufiɣ-d les appels-inek, mais lweqt-nni i d-tessawaleḍ, nekk xeddmeɣ-t mbeɛd silencieux. Xaṭi, xaṭi, Mustafa, xaṭi, kini ulac tuččḥa, ma ulac-ik, ulac uɣilif, ha? Xaṭi, kan ɛla ǧal, la fayakini, xeddmeɣ-t, mačči ḥaca kečči, tessawal-d tinna amek i s-qqaren, Tilelli, tessawal-d Mumuḥ, llan wid i d-yessawalen wulfen, yeɛni wulfeɣ-ten, tura c'est des amis de l'émission, c'est des amis tout court, akken qqaren, mais meḥsub xeddmeɣ-t silencieux, Akka, pour ne pas déranger, pour ayennat, umbeɛd dayen, voilà. Qqareɣ-as ad d-ɛiwden pendant l'émission i axir, voilà. I tura akkagi cwi pendant la mission, tura actuellement, neɣ xaṭi? Tura aql-aɣ en direct, ass-agi i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Celɣum Lɛid, d timlilit tamezwarut i terbeḥ. Voilà. Ilaq ad terbeḥ kter, a Dda Muḥend. Ayɣer? Drus. Nekkini ad k-d-iniɣ tidet, ttanaliziɣ, yeɛni nekkini ad d-iniɣ ayen yellan, ulac tuffra, yeɛni. Bien sûr. Ifud ayen yellan, JSK de l'époque de JSK de maintenant, c'est pas de la JSK. Il faut dire la vérité, parce que voilà le jeu, voilà, Celɣum Lɛid, Celɣum Lɛid, zdat la JSK, de la JSK, ibeddel zzman. Ibeddel zzman, ih, d ṣṣeḥ. Ibeddel zzman, tura, c'est pas la critique, ibeddel zzman, beddlen les joueurs. Tura le monde d iṣurdiyen, tura le monde d iṣurdiyen, mačči am les JSK-nni, Belḥsen, ad d-mḍakk Baḥbuḥ, ad d-mḍakk wigad-nni. Rien à voir. Tura d la JSK, yernu ad twaliḍ d acu i ttwaliɣ nekkini ma ad tmuqleḍ, c'est pas des critiques, mais on dit les choses telles qu'elles sont. Bien sûr, normal. Ad nwali les joueurs, et cetera. Ad twaliḍ les joueurs tura bḥal leɛben la Coupe d'Afrique deg Buluɣin. Ur nesɛi ara deg stade Tizi Wezzu. Mais nniɣ-t-id d awal, mais ça me regarde pas, tu vois ce que je veux dire? Eh, normal, normal. Mais nesɛa deg tmurt taqbaylit, le stade deg 1er novembre, ad d-asen akk Leqbayel-nneɣ supportin la JSK, neɣ xaṭi? Oui, oui. Ur tt-tettawiḍ ara ɣer Buluɣin. Buluɣin, c'est les Algérois, il faut dire la vérité. Mais après, c'est à part. On le met de côté. A Ḥamid, oui. Semmeḥ-iyi kan ad d-iniɣ awal ɣef temsalt-akini n Buluɣin. Tura nekkni aql-aɣ di yiwet lḥala anda tella la pandémie-akini, le Covid-akini, c'est un vrai problème. C'est un, teẓriḍ niqal ad awin la JSK imahat ad turar i ḥedd tmura nniḍen. Donc ça va être pire. Ah oui. Donc ad s-nini tagi n Buluɣin, imahat tṣubi cwiya la JSK, mais atan finalement c'est reporté à une date ultérieure. Mais s yar yimir, imahat lḥala ad tili xir, balak ad uraren dakini deg unnar umenzu n novembre. Mais diɣen mi ara nxeẓer, la JSK qqaren-ak tetturar mliḥ i Buluɣin, ula dakini. Semmeḥ-iyi, malheureusement ulac la caméra-nni. Malheureusement ulac la caméra bac ad k-id-ṭṭfeɣ. Maɛlic, ad nwali kan akka. Voilà. Ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ, c'est tout. Ulac la caméra, ur tt-id-heggaɣ ara. Voilà. Tanemmirt. Maɛlic, ulac uɣilif. Allô? Dayen ur bniɣ ara, ur bniɣ ara, wama ttuɣ la caméra. Ulac uɣilif, xaṭi, xaṭi. Voilà. Ulac akk, ulac akk ugur akk a Dda Muḥend, akk, ulac akk ugur akk, ɣur-i ulac wugur, ulac wugur yellan yeɛni. Nehder-d yeɛni, ula ma dɛan deg wawal-ik, nekkini ur ɛlimeɣ ara, mais ttwaliɣ belli ay d-rnuɣ tis snat, c'est pas des critiques, c'est la logique des choses que je viens de te dire, akka yellan. Eh, bien sûr. Au niveau de l'entraîneur, au niveau de l'entraîneur, nesɛa les entraîneurs vraiment capables à gérer la JSK. Bien sûr. Ayɣer ur d-nettawi ara, par exemple, Ǧamal Mennad, ayɣer ur d-nettawi ara Moussa Saïb, ayɣer d c'est un Tunisien ad d-nawi? Akka, ttewten, ttewten fell-as. Non, non, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi pour le terme, semmeḥ-iyi pour le terme, parce que ilaq nekkni fken afud i wigad-nneɣ, mačči ad ten-nḍegger. Bien sûr, bien sûr. Eh oui. Après, yeɛni, nniɣ-t-id d awal, nekkini leɛqel-iw, kif i JSK-nni, ça me fait plaisir, ad walaɣ Mennad, ad walaɣ Moussa Saïb, imedyazen-nneɣ, wigad i yesɛan, akka qqaren akken, semmeḥ-iyi pour le terme, mačči d n'importe quoi, wigad i yesɛan nnif, wigad i d Leqbayel d'origine. Bien sûr. Ur d-nettawi ara Tunsi, muqel Tunsi, iruḥ yewwi-d wigad-is deg Tunes, twalaḍ? C'est la logique. Parce que ma ixeṣ ma txerj, est-ce que c'est lmeɛna? Mi Mennad neɣ Moussa Saïb, ma sbedd-iten-id, ad d-awin yernu ad kafḥen, ifudan yellan. Qqaren, ad k-isihel Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi, ad k-isihel Lwennas fell-as yeɛfu Rebbi. Ayen i s-tixsi ɣef akken d-ḥkan d idammen-is i tt-yenɣan. Alors tura, i d-nini tura, wigi Leqbayel-nneɣ wwin-d yiwen d Atunsi, ur nesɛi ara les bons entraîneurs, yeɛni, deg tmurt n Leqbayel. Absolument. Wallah, yeɛni, semmeḥ-iyi a Dda Muḥend, yeɛni, mi d-nenna awal-agi, c'est pas vis-à-vis de, parce que mi ara ttwaliɣ tura akkagi, c'est pas, oui, d ṣṣwab, d ṣṣeḥ, c'est la réalité, hein. C'est tura akken yeɛni ttwaliɣ, mais le reste, tura, akken JSK, il faut dire ayen yellan. Ḥemmleɣ JSK, mais mačči JSK-nni ḥemmleɣ akken zik i ḥemmleɣ tura. Oui. La leḥmala tin zik 100%, ma d tura, C'est pas 100%, xaṭi. Ayen tidet, Dda Muḥend Saɛid. Oui. C'est le monde matérialiste, iṣurdiyen, et cetera, uɣalen akk c'est du business, et cetera. Alors, c'est malheureux, supporter Moussa Saïb à l'époque, Mennad, wigan les jeunes, sont jeunes joueurs. Mais les joueurs-agi n tura, voilà, déjà, uguren i sɛan, je rentre pas dans l'engrenage des problèmes, en fait, l'engrenage des problèmes de la JSK, ttnezziheɣ, ttwaliɣ kan, c'est tout, quoi. Atan win yellan, yeɛni, a Dda Muḥend Saɛid. Yekfa kullec, ḥseb ya Rebbi, tura akken. Semmeḥ-iyi, yeɛni, pour le truc, wallah armi yeqqim d wacemma. Wallah armi yeqqim d wacemma. Aql-i cfiɣ-d nekkini, aql-i, j'ai pas 20 ans nekkini, j'ai 52 ans, mais sincèrement, j'ai vu la JSK de l'époque et la JSK de maintenant, rien à voir, rien à voir. Aql-i d isem kan i JSK. Leɛben s isem n JSK. Ttasen-d ttawin les titres deg la JSK, ad iruḥ ad yesɛu cciɛa. Cciɛa, la JSK s-ixdem cciɛa i les joueurs-agi. D ṣṣeḥ. N'importe quel joueur ad d-yas la JSK, s-texdem le grade, ad yuɣal yelɛeb anda i s-yehwa. Grâce à JSK. Mais malheureusement, rẓan-tt. D ṣṣeḥ. Rẓan-tt tura contre Léopard-agi, je ne sais pas ce qu'ils vont gagner ou pas, j'ai aucune idée. Alors, je connais pas les joueurs, il faut pas dire n'importe quoi. J'ai pas, ma walaɣ joueur, ssneɣ joueur-agi d tidet. Ma yettbeddil joueur-agi, ur ten-ssineɣ ara d'ailleurs, même pas ismawen-nsen. Je vais pas compter, d isem, tura kan belli d iwraɣen, mais est-ce qu'ils défendent comme les autres, les miens, yeɛni wigad-nneɣ, défendent wigad-nni-nneɣ, xaṭi. Non, walaɣ ala. Ala win yellan d aqbayli kan. C'est pas question de racisme, mais c'est la logique des choses. Parce que smuqulen idrimen, smuqulen ara cebḥen JSK. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Atan wayen yellan, yeɛni, Dda Muḥend, yeɛni, ncallah, ça me fait plaisir de temps en temps, akken ad ḥṣuɣ akka ma tiliḍ, akka tessawiḍ nqeṣṣer-as. Nettili, wala, mkul ass ɣef 9 nettili, mkul ass ttawiɣ-d, ttawiɣ-d. Wallah, a sidi, ad tessawiḍ, wallah, wallah, wallah. Ḥamid, nekkni amek i xeddmeɣ? Ticki yella lmatch, akken ad ifak kan lmatch, ad ifak lmatch, xeddmeɣ en direct. Ad ifak lmatch, parce que ad ifak le résultat, et cetera. Umbeɛd, mkul ass ɣef 9, ɣef 9, xeddmeɣ un point de situation, les informations, sya u sya. D wagi d le rôle, yeɛni, la chaîne-nneɣ, amek i tt-xeddmeɣ, une émission akka rapide, une demi-heure, 20 minutes, ttakeɣ-d l'essentiel de l'information. Voilà. Mkul ass. Xaṭi, c'est très gentil, Dda Muḥend, c'est très gentil. Voilà. Yeɛni, wallah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa, sidi, mi qqimeɣ akka ssiwleɣ, ad twalaḍ lɣerba-agi, azal lɣerba, l'Europe, twalaḍ, nekkni nettɛici deg l'Europe, mačči deg tmurt i nettɛici. Yeɛni, wallah, tikwal ma nestafa-yaɣ, wallah, deg différence, Dda Muḥend yestafa wara, tɛin Rebbi deg ccɣel-is. Mais, ncallah, mi s-tufa, avec plaisir, déjà, le plus important, ad tiliḍ bxir keččini, le plus important d wagi d ṣṣeḥ. Ba, tanemmirt. Wama le reste, le reste, ki qqaren le reste, nekkini kul ma nuli JSK twaliḍ, ɛni i yebɣan ad texser JSK neɣ ad texdem ayen, ama tura tili di ṭṭaqa, ci zga d imezwura, d imezwura akk deg championnat d'Algérie. Mais malheureusement, c'est pas le cas. Classé 14e, tura acḥal classé actuellement, j'ai pas regardé. Mais ur tefki wara akka deg leḥrara, ur tefki wara, ulac. Absolument. Ulac. Eh ben, akka. Wallah, ma tefki-d akka gina bac ad, zik sɛuɣ JSK, tura ur ttruḥuɣ ara JSK. C'est pas, yeɛni, tura deg lɣerba. Imi ruḥeɣ ɣer tmurt, ça me donne pas l'envie d'y aller parce que ayɣer? C'est pas des joueurs à nous. Nneɣ, mačči d nneɣ. Non, tura. Aluguren kan, aluguren kan, aluguren kan. A Ḥamid, a Ḥamid, a Ḥamid, Paris Saint-Germain, les joueurs-nsen, amek? Paris Saint-Germain. Oui, les joueurs. Ma truḥeḍ ɣer Manchester City, d les joueurs n Legliz. Rien à voir a Dda Muḥend, rien à voir a Dda Muḥend. Non, non. Le professionnalisme, a Ḥamid, a Ḥamid, le professionnalisme. Semḥ-iyi, ak ksawal, semḥ-iyi, ak ksawal, ak tamment. Semḥ-iyi. Ak d-iniɣ tidet a Dda Muḥend, semḥ-iyi, wala ak ksawal, ak tamment. Teẓriḍ ak d-iniɣ tidet a Dda Muḥend. Entre l'Europe et l'Afrique, c'est pas pareil. Ah, non, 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 non. Ilaq ad nuɣal pareil. Non, je vais dire quelque chose. Je vais dire quelque chose. Il faut être raisonnable. Semḥ-iyi. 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 Arǧu kan, je vais dire pourquoi c'est pas pareil. Je vais t'expliquer le cas. Tout simplement, gar les joueurs de PSG, s'il joue pas, le président, ad s-d-neqci tout de suite. Ad ilargi. Nekkni ɣur-k deg tmurt. Ad ɛni semḥ-iyi menna u menna, tin taki semḥ-iyi, tin akka hedreɣ s taɛrabt, je sais pas. Mais ya Ben Ɛmi, ya Ben Xalid, tagi ça existe pas dagi deg l'Europe. Ben Ɛemmi Belxali, ça existe pas deg l'Europe. Mais ça viendra. Ulac yettili wagi, neɣ yettili wara, ad t-id-tekkseḍ. Deg tmurt-nneɣ tella, deg tmurt-nneɣ tella, a Dda Muḥend. D acu ara k-id-iniɣ, ça viendra. Ilaq ad nebdu. Ilaq ad nebdu, neɣ xaṭi? Ad k-yeɛfu Rebbi. Ilaq ad nebdu, ma d anebdu, ma yella ad nebdu tikli, imi ara tebduḍ tikli, ad terẓeḍ asalu ma d adfel, ad tebduḍ tikli ciṭuḥ ciṭuḥ, ayma newweḍ am nekni, am Paris Saint-Germain, am, c'est-à-dire ad tesɛuḍ des vrais professionnels, les dirigeants ad ilin des dirigeants compétents, ad ilin, Ad k-yeɛfu Rebbi. Imi ilaq ma ur nebda ara, ma mkul ass ad neqqar nekni mačči kif kif am l'Europe d winnat, jamais ad neffeɣ. Jamais ad neqqim, ad neqqim i l'auberge espagnole akken qqaren akkenni. L'auberge kabyle. Sincèrement, nekni, semmeḥ-iyi pour le terme, nekni, on va pas améliorer la situation, on va pas changer, on va pas se développer. Il faut dire la vérité. Mais ilaq, ilaq ad ndévelopper. Ilaq, mais malheureusement, nesɛa tinna i aɣ-akka d wakka, tinna ɣ-inɣa. Xaṭi, tura ma yella ad d-tawiḍ un joueur, nesɛa yiwen xir-is daki ɣur-neɣ. Wa ma ara d-tawiḍ anda nniḍen. Mais ilaq ad nesɛu, ilaq a Ḥamid, amek i xeddmen timura. Timura, nekkini akken ttwaliɣ xeddmen timura, les grandes équipes akini akkit. Llan wid tmurt-nsen, ils sont là. Mais ttawin-asen-id les meilleurs sur le marché mondial bac arraw-nsen ad tɛellmen. Bac ad ssalin l'équipe nationale, c'est comme ça. Mais ma yella nekkni ad as-neqqar, non, non, d ayla-nneɣ kan, d ayla-nneɣ kan, d ayla-nneɣ kan. Xaṭi, ilaq ad tfehmeḍ. Muqel, ilaq ad tfehmeḍ i k-d-nniɣ. Tzemreḍ ad d-tawiḍ, mačči ur d-tawiḍ ara. Mais ma ur yesɛi ara le rendement du début, il faut pas qu'il, parce que la ma txellṣeḍ ara, yuɣal yettezzi la risque akken. Uɣal, ayɣer i k-d-nniɣ le monde matérialiste. D iṣurdiyen, mačči d tigad-nni n zik i bɣa. Mais malheureusement, tura, ad d-iruḥ yiwen. Tagi ɣ-inɣan, tagi ɣ-inɣan. Nekkni yenɣa-yaɣ diɣen. D acu i ɣ-yenɣan? Les dirigeants, ad d-awin les joueurs, ad sen-xedmen des contrats iɣezfanen, bla ma tteklen. Bla ma tteklen. Umbeɛd, azekka, ad truḥeḍ ad tekkseḍ, ad truḥeḍ ad tekkseḍ, ad txellṣeḍ acḥal. Eh oui. Ad xedmeɣ un CDD, un CDD 3 mois à 6 mois. Ma d agella lɛebd-nni yesɛa pas le rendement, ad nejmeɛ s axxam-ik, ruḥ anda txedmeḍ. Voilà, ilaq ad xeddmen akka. Mais malheureusement, ulac tinna, ulac. Smuqel rxa, smuqel un joueur moins cher, mais c'est pas joué, ça sert à rien de le prendre. Absolument. Ça sert à rien de le prendre, un joueur. Celui qui sait pas jouer, ça sert à rien. Ad tmuqel Chelɣem Belɛid, comme je vois là, Chelɣem Belɛid, il vient juste de terminer 1-0. Mais quand tu parles de la JSK de l'époque, est-ce que واحد 20-0? Oui. Absolument. Il faut dire la vérité, mačči JSK tura. JSK tura, je connais pas. Ssneɣ Ben Saïḥ-nni, ssneɣ Ben Abdi. Mais le reste, je connais pas. Il faut dire la vérité. Je connais pas du tout. Je sais pas comment qu'ils jouent, comment qu'ils règlent net. À part au niveau de la méthode de l'entraîneur Guéna, le Tunisien, je sais pas comment qu'il fonctionne, mais je suis contre l'arbitre, contre le, amek i s-qqaren tura? Contre l'entraîneur i d-wwin, ayen tidet. Nesɛa les entraîneurs deg tmurt-nneɣ. Au lieu d'y aller ailleurs, nesɛa wigad i ixeddmen. Ayɣer ttruḥun anda nniḍen? Lxebz d-rikul lberrani, i qqaren s taɛrabt. Taɛrabt-nsen. Aɣrum deg uxxam ad t-yečč uberrani. C'est pas normal. Kif ɣaḍ i lḥal, parce qu'il faut dire la vérité. Uxuṣren tagi d awal, mais ça me regarde pas. Entre, qu'est-ce qu'il faut, qu'est-ce qu'il fait en fait, le président de la JSK, sans citer son nom, en plus, wigad i ttalwayen, ki ttalwayen, yuggad la JSK tṣubb deuxième division. Non, non, xaṭi, xaṭi. Tu verras, dinna tesɛa lḥeqq a Ḥamid, parce que je vois comment qu'il joue. C'est la honte, 1-0. C'est la honte contre Chelɣem Belɛid. Chelɣem Belɛid qui vient juste de monter. Xaṭi, xaṭi, Ḥamid, xaṭi. Oh là, il vient juste de monter, il connaît rien. Il connaît pas la JSK. JSK, c'est la seule équipe de l'Algérie ur teɣli ara deuxième division. C'est la JSK. Akk tigad nniḍen ṣubbent, ṣubbent lwusut gar tiṭ, akka qqaren s teqbaylit. La JSK bɣan ad ṣubben tura, parce que c'est, je sais pas. Wallah lɛaḍim tagi nesɛa Dda Muḥend, wallah tagi nesɛa. A Ḥamid, a Ḥamid. Di leɛnaya Rebbi, ini-yi-d honnêtement, la JSK, aseggas-agi, la saison-akini, depuis l'été, deg unebdu-yakini ar tura, ini-yi-d mu tɛedda ara i tmeɛṣert, la JSK. Mačči d tameɛṣert i tɛedda. Tesɛa les problèmes, xaṭi. Sɛa les problèmes iweɛren, il faut dire, ɛni tura ɣer igulen, ya ɣaci tmellal, ya ɣer yiccan, ya ɣer les problèmes. A Ḥamid, llan kra n yemdanen ur ḥemmlen ara lḥeqq ad t-slen, ur ḥemmlen ara la vérité ad tt-slen en face. Oh, à la fin août, avec plaisir, à la fin août, mbeɛd yebda iruḥ Ḥemrun, iruḥ Ḥemrun, umbeɛd rnan waḥed n tmanya les joueurs i iruḥen. Tmanya les joueurs principaux n l'équipe ruḥen. C'est toute l'équipe ara tbeddleḍ. Ḥseb tura août ar daki-nni, fin août, fin août, c'est septembre, octobre, novembre. 3 cchur. I 3 cchur ad tessaliḍ une nouvelle équipe ara ileḥḥun vraiment, ara yettkarburin. Leɛqel d lmeɛqul, c'est impossible. Ilaq ad bedden akk, yeɛni, asmi d-nenna tura awal tenniḍ-t-id. Ma ttruḥun cwiṭ cwiṭ ḥenkufi, nekkini j'ai rien compris, parce que iruḥ Cif Ḥenna, Cif as-yeɛfu Rebbi, yemmut. Après, din i tkumasi tregwi, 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 après, ur keččem ara deg les détails au niveau sordide, et cetera. Ur nkeččem ara deg, nekkini heddreɣ, Ḥamid, Ḥamid. Ur fhimeɣ ara tura, ur fhimeɣ ara tura, xas les joueurs ad leɛben, xas les joueurs, tura ma d iṣurdiyen qqaren-d ulac, nekk ur ttwaliɣ ara, nekkini, ayen selleɣ kan i ttɛawadeɣ, yernu les réseaux sociaux, j'aime pas les réseaux sociaux, moi je regarde pas parce que que des mensonges. Ḥala ad muqleɣ Dda Muḥend Saɛid, ad ssiwleɣ aqeṣṣer yid-s, mais les réseaux sociaux, c'est des mensonges. C'est moi qui te le dis. Llan wid yeskiddiben ɛinani, nekk ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ a Ḥamid, la page-nni JSK seul contre tous, apparemment teḥbes tura, akked tinna isallen n la JSK, nekki s yiman-iw skaddben-d fell-i. Nekk gren-d yiwen lekdeb. Amek i tebɣam ad ten-amneɣ wikini? A wen-qqareɣ, nekk a wen-cehdeɣ zdat Rebbi, zdat n yemdanen, belli skaddben-d fell-i, ça veut dire ad skiddben fell-awen, u ad skiddben ɣef wiyiḍ. Donc on le dit. Je vois, je vois, je vois. Ulac lhedra, ur ttamnet ara d acu i d-qqaren, c'est pour bac ad rwin leurs intérêts. Hada ma kan. Gagna tidet, les réseaux sociaux-agi-na, yeɛni, semḥ-iyi pour le terme, je vais pas dire, pour moi, c'est, excuse-moi pour le terme, c'est pas mes habitudes de dire n'importe quoi. C'est de la pourriture. Il faut dire la vérité. C'est Parce que mi yeɣleb ayen diri, wayen lɛali. Mi yeɣleb ayen diri, wayen lɛali. Ulac ayen lɛali, ala ayen diri. Kullec, mais c'est pas comme ça. C'est pas comme ça qu'on fait les choses. Donc, ma tsikin, amer ad tkuli la JSK, moi je les tiens pour responsables. Et wid ur ten-id-dénoncer ara, ilaq ad ẓren belli sɛan la responsabilité deg wayakini. Ur ten-ttaǧǧan ara ad skiddiben, ad ttmanipuliyen. Sɛan la responsabilité, yeɛfu Rebbi. Ttekkin, ma k-id-yeḍran f JSK, ma k-id-zeggen f JSK, c'est vrai, ttekkin. Mais ttwaliɣ, il y a du pouvoir de critiquer de la JSK, de dire ça, de dire ça. Mais c'est quoi, hina-agi? Ad ttlaɛben, ad xedmen, ad ɛicen, xellṣen, xellṣen, ad tuqeɛ lmeɛna. Nekkni neḥwaǧ ma nwala belli qrib ad tṣubb, ad s-nini wa neḥbes. Ad kkren akk la Kabylie, ad kkren akk la Kabylie. Et ça, aql-aɣ on est au début. On vient juste de commencer. Ass-a, on est à la fin de saison de, Non, mazal, tura JSK, même classé au milieu. Tura, teẓriḍ acḥal les matchs i turar la JSK? Teẓriḍ acḥal les matchs i turar la JSK? Turar setta. Turar setta, pas grand-chose. Six matchs, mazal. Mazal, tesɛa deux matchs en retard. Mazal, ad k-yeɛfu Rebbi. Ih, tura ad nerju. Ad s-nini, au bout de la 10e journée, nekkini nniɣ-t-id. Moi, je suis sûr qu'au bout de la 10e journée, ma ǧǧan tarbaɛt, ur ttuqamen ara ad asen-sekcamen leckuk dinna. Uguren, uguren. Moi, je suis sûr que au bout de la 10e journée, déjà ad tɛeddi la Coupe la CAF akini, ad d-ibin kullec. Axaṭer ad engager d'autres joueurs, donc, umbeɛd, asleɣmay, l'entraîneur, il va choisir une équipe type. Il sera obligé de choisir une équipe type. Umbeɛd wiyiḍ, ad ten-id-issiki, ad ten-id-issiki ara en fonction des blessures des joueurs, neɣ ɛeggu d'un joueur ma yurar aṭas neɣ ayen. Donc, ad d-issufeɣ une équipe type, une équipe type, ça va, ncallah, ça va carburer. Ad uqmen, vraiment, ad teffeɣ une bonne équipe parce que quand même, c'est des bons joueurs. Am wid i d-teǧǧa la direction iɛeddan, am wid i d-wwin. D acu ilaq ad xedmen tura un mélange, ad d-ssufɣen une très bonne équipe u xlaṣ. Hada ma kan. Dda Muḥend Saɛid, wala nekkni nni-as d acu tebɣiḍ ay aderɣal, ini-as nebɣa tafat. Nekkni ur nesɛa kan la JSK ad d-terfed iman-is, ad d-terfed aqerru-is, nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal parce que je supporte aucune équipe à part la JSK. Mais yettɣaḍ-iyi lḥal ma tt-id-afeɣ classée 14e, 13e. Ini-as nekkni, ini-as nekkni, as-nesken le football deg Lezzayer. Même l'Afrique en général. A Ḥamid, a Ḥamid. Dda Muḥend Saɛid. A Ḥamid. Ma yella terbaɛt tesɛa deux matchs neɣ trois matchs en retard. Match, amek i s-qqaren, renvoyé à une autre journée ad turaren. Donc, ma tesɛa trois matchs akken ur ten-turar, c'est normal, il va se retrouver à la 13e place, neɣ xaṭi? Tura ma turar les matchs-nni, ur d-terbiḥ ara les points, ur d-tuẓ ara ar zdat, dinna i k-yeffeɣ leɛqel. Ad s-tiniḍ, ass-akini, a Ḥamid, amer texdem match nul la JSK, nekk s yiman-iw, wellah ad sekreɣ aherwel dakini. Ad s-iniɣ c'est pas normal. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Rebbi, attan terbeḥ, terbeḥ. Donc, yeqqel-d cwiya l'espoir. Ncallah, tura ad tconfirme. Biskra, ma turar d Biskra, attan tuɛar. Biskra truḥ ar Wehran, tewwi-d match nul, hein. Donc, ḥadret ad as-tinim, ur tewwi ara la première place kan akka. Tewwi-tt parce que tturaren mliḥ, ṣḥab Biskra. Zemren ad d-ruḥen, ad xedmen un bon score dagi Tizi Uzzu. Donc, ad nemsefham mliḥ. Voilà. Wala, Dda Muḥend Saɛid, ad d-nawi awal-ik, nni d acu bɣan ay aderɣal, ini-as d tafat. Nekkini ttḥibbiɣ kan JSK ad ali, tufrar toujours, toujours, toujours. Toujours, ulac akk i tt-iɣelben. Akka i ṭṭbiɛa-w nekkini, acu ad d-nini tura, nekk ttḥibbiɣ kan ad tili 14e, neɣ 13e, neɣ ad tili 12e. Ilaq ad tili deg tqacuct tamezwarut. Ur ṭṭamaɛ ara ad d-tini tamezwarut, ad tili deuxième axir. Yiwen ur ɣ-izmir, yiwen ur ɣ-izmir deg lfutbol, ad s-nesken kullec, ama d lḥif, ama d kullec. Mais acu ad d-nini, nettmenni-as tikkelt-agi contre Buluɣin, contre ayen tagi berkan, akka JSK-agi-na. Ils vont gagner un très bon score, au moins 2 à 0, je vais pas dire plus, je vais pas exagérer. A Ḥamid, timura akk i xeddment des règles, timura merra xeddment des règles pour protéger la population-nsent. Imahat i leṣlaḥ n nekkni dagi di Tizi Uzzu. Balak muɣ d-wwin ara, ad d-awin aṭṭan yid-sen, zemren ad ɣ-t-id-awin ar dagi ar Tizi Uzzu, axaṭer les déplacements, ad d-ruḥen dans un hôtel dakini, umbeɛd l'hôtel-nni, il y a des gens qui travaillent, wid ixeddmen i le stade, ils seront en contact nécessairement. Et ça va contaminer avec tout le monde après. Ça va contaminer avec tout le monde après, ouais. Imahat i leṣlaḥ. Donc, ma uraren i Buluɣin, nekkini, je vois pas de mal. Peut-être ma d uraren i ḥedd tmura, ça va être difficile parce que apparemment, qqaren tesɛa des difficultés financières la JSK, donc bac ad truḥ diɣen ar Maṣer, bac ad turar timlilit, d idrimen, wa s-fken idrimen, wa d iɣeblan. Wa s-fken ulac, ulac. Neɣli deg teswiḥt, wellah lɛaḍim ad d-tiniḍ, je ne sais pas comment que je vais t'expliquer ça, wellah lɛaḍim ma yeqqim-d wacu deg ddunit-agi ttwaliɣ nekkini, parce que le monde est devenu matérialiste, le monde est devenu net égoïste, le monde est, je ne sais pas, des critiques, ala ayen diri kan, ttwaliɣ sur le YouTube, et cetera, ce qui se passe, et cetera, les réseaux sociaux, la liberté totale, mais il faut pas, mais ɣer dayen diri wayen lɛali, ayen lɛali ulac-it, ayɣer nekkni zik, ayen lɛali kan, ayen lɛali, almi leɛqed-agi ma yedin 2021, ad lxer n zzman, ad lxer n zzman. Ur ẓriɣ ara, je ne sais pas pour la génération-agi-na, est-ce qu'ils ont un cerveau, je ne sais pas qu'est-ce qu'ils ont dans le crâne en général. D acu sɛan deg uqerray-nsen, je ne sais pas. Je ne sais pas. Pourquoi tu critiques ? Tu supportes la JSK, Ḥmed. JSK, ilaq ad JSK, ama terreẓ, ama teɣli, yid-s. Ḥemmleɣ, parce que nekk ad neṭqeɣ. Mačči ma ad nni akkenni ad yerwel akk. Nekk ad d-iniɣ ayen yellan. Ḥemmleɣ JSK, d tagi kan, d tagi d idammen-iw. Ur sɛiɣ ara nniḍen. Tanemmirt a Ḥamid, llan wid yettraǧun. A Ḥamid, llan wid yettraǧun, aql-aɣ nexdem nekk yid-k 25 dqayeq. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Wallah, llan wid yebɣan ad d-ssiwlen, ttwaliɣ Ɛli, la Normandie, wala Massi, wala anwa nniḍen. Yerbeḥ, je m'excuse. Maɛlic, maɛlic, ulac fell-as a Ḥamid, c'était un plaisir. Wa ncallah ad tgerrzeḍ, ass nniḍen mi nestufa ad d-nsiwel mi telliḍ disponible. Ncallah ad tiliḍ toujours disponible à vie. Ah ben, merci beaucoup a Ḥamid. Tanemmirt. Ah, je t'en prie. Ncallah ad tgerrzeḍ. À bientôt, ncallah. Je m'excuse a Muḥend Saɛid, au plaisir. Je m'excuse. Peut-être ma nniɣ-d ayen izaden. Tanemmirt-ik, ciao, ciao. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Saḥit. D Ḥamid i ɣ-d-issawlen, asawaḍ ɣur-wen, donc ur ẓriɣ ara anwi, Ɛli waqila yebɣa ad d-issiwel, Ɛli, ɣiwel ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ma d kečč ara d-izwiren neɣ d abɛaḍ nniḍen. Donc, ad d-iniɣ kan, Lmuludya n Lezzayer, tura, i dqiqa-yakini i d-terna iswi wis sin, donc terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, akka tura di dqiqa-yaki i d-terna iswi wis sin, donc, mais mazal ur tfuk ara temlilit-akini, temlilit-aki Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif. 2 à 0 i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, dqiqa tis 87, mazal tettkemmil temlilit. Ata yid-neɣ Ɛli, Ɛli di la Normandie, lɛeslama-k a Ɛli, amek i tettiliḍ? Allô? Allô? Oui, oui, Ɛli, allô, oui. Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Azul. Ça va? Ça va, i kečči, amek i tettiliḍ? Ça va, ça va, lḥemdullah. Ah ben, lḥemdullah. Wala, wala, 1-0, waqila terbeḥ Lmuludya, waqila. 2 à 0. Tura i d-tewwi iswi wis sin. 2 à 0. 2 à 0. Mais mazal, attan dqiqa tis 88, ha? Ouais. Voilà. Voilà, la JSK waqila texdem 1-0. JSK terbeḥ 1-0. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ɣef la première victoire akini, Ɛli? Acu ay d-yella, Dda Muḥend? La première victoire, yeɛni, c'est difficile, c'est huit joueurs i yettrajin, c'est pas huit joueurs. 17 joueurs ont eu JSK. 17, 17 joueurs. Entre les remplaçants, wid ileɛben titulaire, déjà wid ileɛben titulaire, neuf joueurs i iruḥen. Oui, oui, malheureusement. Ça veut dire changer carrément. Et l'entraîneur, daɣen, zemreɣ ad k-d-iniɣ, l'entraîneur iruḥ, tbeddel akk l'équipe. Même les dirigeants, même les dirigeants ruḥen. Même les dirigeants ruḥen. Nekkini ɣef l'entraîneur, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad teẓrim ciṭuḥ la direction-agi-ni, ɛeṭṭlen i l'entraîneur. Oui. Wanag yenna-yasen-d Sṭembuli ad ruḥeɣ. Dɣa ad iruḥ, imir ad d-awin l'entraîneur, imir ad ikumansi la préparation, ad ixdem la préparation, deuxième stage di meqqar Alger yid-sen, ad yissin équipe, ad yissin effectif, ad yili yebda ciṭuḥ d tarbaɛt, quand même. Oui. Mačči am akken d-yewweḍ wagi septembre-agi-ni, donc septembre-agi-ni, waqila deuxième match-ines i yella s Rebbi, tura wagi da. Donc, ur tezmireḍ ad tjujeḍ l'entraîneur. Oui, oui. Ula d nekkini, apparemment, tezmireḍ ad tjujeḍ. Ɛli, Ɛli, ula d nekkini, la critique, yeɛni, que j'adresse i la direction actuelle n la JSK, c'est que nenwa nekkni dɣa, imi ɛewwlen ad ṭṭfen la direction n la JSK, fkan-d l'effet d'annonce, fkan-t-id le 21 mars, donc ɛawden les statuts, ẓran tteddun ad ṭṭfen la JSK, donc heggan-d kullec, les outils juridiques bac ad tt-ṭṭfen, heggan-d tout bac akken ad ṭṭfen la direction n la JSK. Mais ils n'ont pas, c'est vrai que nnan-asen ǧǧut-asen ad faken la saison, umbeɛd ad nehder ma yella ad tt-ṭṭfen neɣ amek ara xedmen. D acu kan, di lweqt-nni, le 21 mars, armi d asmi tt-ṭṭfen le début septembre, ur ẓriɣ ara acuɣef i qqimen ur d-heggan ara. Normalement, ad xedmen les contacts nécessaires, ad ten-xedmen en semi-officiel neɣ non officiel. C'est-à-dire, ad d-heggin kullec. Ad d-heggin wid i d wara mɛamalen, ad d-heggin l'entraîneur, ad d-heggin kul ḥaǧa à l'avance, ad s-inin nekkni, dans la perspective, ad neṭṭef tarbaɛt n la JSK, nous avons un programme, nesɛa le programme ara nexdem, ilaq ad d-nheggi akkit amek ara nexdem. Tura teggra-d i l'équipe, anwa ara yuraren, wid ara d-recruter, wid c'est facile, plus ou moins. Ad d-cibliḍ quelques grands noms i tebɣiḍ ad ten-id-tawiḍ, mais le plus important, c'est ad d-theggiḍ akka am l'entraîneur. Ur tettɣimaḍ ara ama d ass aneggaru, mbeɛd ad tettnadiḍ un entraîneur. Takini, c'est une critique objective, ulac lehḍra deg-s, am wakken stehzan deg-s. Am wakken stehzan deg-s. Stehzan, tura yella ayen yeḍran, ar zdat, ncallah, ils vont anticiper f leḥwayeǧ-akini. Ilaq ad anticiper. Tella tis snat, la deuxième critique, dɣa, imi d-tefkiḍ l'occasion, imi d-teɣli l'occasion ad d-hedreɣ fell-as, ɣef, pourtant, tout le monde sait, ẓran akk yimdanen belli la communication, c'est très important. C'est très important. Ah oui, bien sûr. Donc, la JSK, la direction actuelle, ilaq uqbel ad d-theggi, uqbel ad ṭṭfen annat, ad ṭṭfen la direction n la JSK actuelle, ilaq, il fallait ad xedmen les contacts nécessaires, ad ẓren wid ara d-awin, ad asen-xedmen la communication. La communication, ils ont besoin akka i Internet tura, tuḥwaǧeḍ une chaîne web, tuḥwaǧeḍ un site internet, une page Facebook, TikTok, TikTok neɣ amek i s-qqaren akkenni, ur ten-ssineɣ ara akkit. Ilaq ad d-theggiḍ akkit wid ixeddmen leḥwayeǧ akkenni bac ad txedmeḍ ta propre communication pour éviter wikini qui sont très puissants, s beaucoup de pages i sɛan, i ssexdamen bac umbeɛd ad xedmen, ils peuvent perturber l'équipe, peuvent perturber les joueurs, ils peuvent perturber même la direction. Voilà. Donc, ils n'ont pas anticipé. Ruḥ, qqimen armi d ass aneggaru, ruḥen-d ad ṭṭfen amkan u xlaṣ, mbeɛd bdan xeddmen. C'est pas comme ça. Voilà. C'est un point de vue, hein, zemreɣ ɣelṭeɣ, mais ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Voilà. Asawaḍ ɣur-k, a Ɛli. Non, je suis d'accord yid-k. Nekkini ad tagi meyzeɣ, nniɣ-as pourquoi, il faut kan d-kecmen. Imir kan imi sɛan lqanun ad d-kecmen mois de mars-nni, xaṭer kan d-kecmen imir a Dda Muḥend, aseggas-agi ad nexdem une très belle saison. Acuɣer? Ad gardin les joueurs. Les joueurs-nni i ileɛben ilindi, ad ten-gardin yaqi kan d utli, ad sen-ɛawden les contrats, ad négocien yid-sen. Akken ad qqimen, ad qqimen akk. Donc, xas ulac 20 points, d acu ṭṭmeɛ tettaḍ ilindi? La coupe-nni, la coupe-nni, ma tperdiḍ 17 joueurs, il faut ad sen-fkeɣ la coupe-nni. Ah non, ma aseggas-agi ad ṭṭfeɣ aɛebbuḍ-iw, ilindi ad ferḥeɣ, aseggas ad ṭṭfeɣ aɛebbuḍ-iw, c'est pas normal. Donc, ad kecmen imir, ad xedmen tiq, préparer l'équipe-nsen, ad xedmen la stabilité, s'il faut ad gardin wiyaḍ l'entraîneur-nni, d staff-nni ilindi, tiq ur yettruḥ ara, meḥsub-ik, aṭas n leḥwayeǧ i tperdi la direction-agi. Après, nniɣ-ak diɣen, akit newweḍ-d armi d l'entraîneur, nehḍer-d fell-as diɣen, dagi, c'est une deuxième erreur diɣen, akit l'erreur nniḍen diɣen, akit Dda Muḥend, ilaq ara, la radio-agi-nni tlaq, la radio neɣ Facebook, neɣ akka d-tenniḍ, ilaq ad yili parce que nekkni nwala les joueurs n la JSK, ilaq ara meḥsub-ik ad ttaken des informations anda nniḍen, les chaînes radio nniḍen. Matala la formation, ad teffeɣ dinna, ad t-id-invitin, ad d-invitin ajwar, ad d-inin ayen yebɣa. Mačči ad yessiwel la radio nniḍen, après la formation nniḍen ad telḥu, après acu ad d-ikkren gar le groupe, ad d-ikker même les supporters, même nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ur lliɣ ara stable nekkini. Tikwal as-iniɣ wagi d ṣṣeḥ, tikwal d lekdeb, tikwal d ṣṣeḥ, tikwal d lekdeb. Après, ad terǧuḍ win ak-d-ifken ṣṣeḥ, ulac. Ikan tella la radio-agi neɣ illa sɛan Facebook, ad k-d-fken ṣṣeḥ. Ad k-d-inin atan ayagi yella, atan ayagi d lekdeb. Même les supporters ad ten-rren à l'aise. Nekkini ḥemmleɣ la JSK, nekkini tabaɛeɣ la JSK, bɣiɣ la stabilité di la JSK, bɣiɣ la JSK ad tqeɛɛed. Donc, awufan ilaq ad ɣ-d-taken l'information ciṭuḥ, surtout kri nettɛici di l'étranger, lwaraq nsel akin i keččini, c'est bien, mais anda nniḍen ulac anda i nsel, ulac un point d-ittaken l'information nniḍen. Donc, ilaq ad, plus vite possible tagini. Tsemma, wagi d ccɣel amezwaru, ilaq ad xedmen. Teqqim-d tis snat diɣen akit, ilaq kini icebbi Rebbi, wala cwiya la discipline daxel les joueurs, txuṣ. Ilaq ad xedmen la discipline parce que bac ad d-tawiḍ un carton rouge, un joueur ma k-d-yawi un carton rouge akken, ilaq ad s-tekkseḍ le salaire-ines. Mačči ad s-suspendiḍ, ad s-suspendiḍ. Ad yelɛeb. Ilaq ad s-tekkseḍ le salaire-ines. Yewwi-d un carton rouge, yeǧǧa-d tarbaɛt-ines ɣef 10 les joueurs, ilaq yezmer ad rebḥen Saoura. Yekun ur d-yewwi carton rouge akken ujwar-nni, yezmer ad rebḥen i Ṣawra. Mais ilaq aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad s-xedmen tura terbaɛt-agi la JSK, mi d ufan ilaq ad ttaken les informations d acu i ttxemmimen nutni. Mais axaṭer ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ẓriɣ belli kina le président Yaric, mais autre chose, ulac d acu i selleɣ nniḍen. Ulac acu i d-yefka les supporters, ulac acu i d-iwekked les supporters, ulac acu i d-iqenneɛ. Nekkini d supporter, ilaq ad d-iqenneɛ ciṭuḥ. Nekkini, y a pas de problème, win ixeddmen, win akk, win ixeddmen la JSK, surtout nekkini, ad s-fkeɣ afus lemɛawna. Mais ilaq ad iqenneɛ daɣen akit autre chose, axaṭer parce que il faut pas daɣen akit, wigi i yettuqenɛen s la JSK-agi, yeqqar-as daɣen s ddeqyuq n nniya. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ d acu agi? D ṣṣeḥ. Axaṭer yeqqar, parce que atan déjà les supporters ferqen. Alors wigi i yellan akkakini, i iferqen akkakini, ilaq ad daɣen s ddeqyuq n nniya. Ilaq ad uɣalen di ccek, est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que widak sɛan lḥeqq, est-ce que d wigi sɛan lḥeqq. Donc, nekkni nettqellib la radio, neɣ ilaq anda ɣ-d-ttaken l'information akkaki en direct, mais wass ad nxeddem une émission akkaki une fois par semaine, je sais pas. Lmuhim, ad ɣ-d-ttaken l'information, ad d-invitin un dirigeant, ad d-invitin un entraîneur, ad d-invitin un joueur, ad ɣ-d-ifk l'information, ad ɣ-d-iqenneɛ, ma ilaq ad nsiwel, ad nsiwel, ma ilaq ad nsiwel, ad nsemḥes kan, ad nsemḥes kan acu ad d-inin. Mačči ad nili wid i la iḥemmlen tarbaɛt-agi, ad ilin tranquille. Mais akkaki, franchement, c'est le flou. Ur neẓri ara. C'est flou, un petit peu. Franchement, la ma neẓra wa netbeɛ, wa ma nsemḥes, neɣ après, akken ad d-iniɣ, déjà le score-agi mi ttwet sya. Mais ufiɣ-k-id thedreḍ ɣef le score la JSK, sya belli terbeḥ 1-0. Après, ad tɛeggzeḍ akk, ad tkecmeḍ ar Facebook, neɣ ad tesleḍ i radio, neɣ ad tesleḍ i wihin, neɣ ad tesleḍ i wagi, parce que kul yiwen amek yekkat acaqur-ines. Kul yiwen amek i t-yekkat. Donc, ufan d nutni i ilaq ad xedmen nécessaire, tura ça fait 3 mois-agi i yellan en place. Ḥaǧa yeshel, ad xedmen i radio, neɣ sur Facebook, neɣ sur YouTube. Neɣ acu ad ten-taweḍ l'information, ad ilin tranquille, les supporters ad ilin tranquille. Ma d la discipline daxel l'équipe, tlaq la discipline, ilaq ad zeyyren cwiya les joueurs, axaṭer même ccɣel-agi yerna. Axaṭer un joueur ma ak-d-inekkez di stade, inekkez-ak. Donc, ilaq ad xedmen les limites, un joueur ma ak-d-yawi un carton, d netta i iprovoquin le carton-nni, ilaq ad t-ɛaqben 10% neɣ 20% salaire-ines, ilaq salaire-ines ad s-tuci, ilaq lǧib-is. Mačči ad suspendin ilɛeb ara, neɣ ad terna les espoirs, non, ilaq d le salaire. Wwet-it ar lǧib. Ilaq ad tewwet ar lǧib-is bac ad yerr aḍar. Teẓriḍ, cfiɣ Ɛli, Ɛli, Ɛli. Cfiɣ asmi yella Franck Dumas. Franck Dumas, cfiɣ un journaliste, en conférence de presse, il posait la question, yenna-yas, qu'est-ce que vous pensez, winna ajewwir-nni, teswiɛt-nni, Buxencuc waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Yenna-yas, ceyyɛen-t ar l'équipe réserve pour le sanctionner. D acu i s-yenna? Netta il était gêné, amek ara s-yini? Ur s-teɛǧib ara la sanction i yi-d-icebba Rebbi, hein? Yenna-yas, yenna-yas, de ce que je connais, nekkni chez nous, meḥsub dihin di Fransa, yenna-yak nekkni, un joueur pour le sanctionner, wwet-it ar lǧib. Wwet-it ar lǧib-is. Efk-as lxeṭṭa ar lǧib-is, ad k-sanctionner, conseil de discipline, neɣ ayen akkit, ad k-wteɣ, ma tessaɣeḍ 150 melyun, ba ccehr-akini ad tawiḍ kan 50 melyun, 100 melyun ruḥent-ak. Eh ben, voilà, yenna-d, hata amek. Yenna-d nekkni, c'est ar lǧib. Wwet-it ar lǧib, teǧǧeḍ-t ad yelɛeb, ad yelɛeb normal, akka am netta am wiyiḍ. Ad yentraîner am netta am wiyiḍ. Mais wwet-it ar lǧib. C'est la meilleure solution. Donc, i le règlement intérieur de l'équipe, axir ad xedmen leḥwayeǧ akini. Cfiɣ yella yiwen yessawel-aɣ-id, ur ẓriɣ ara ma l'Angleterre neɣ ansa d-yessawel, yewwi-yaɣ-id toute, amek i s-qqaren, toute une liste de sanctions par rapport aux fautes commises par des joueurs. Kul yiwet ssuma-ines. Kul yiwet ssuma-ines. Txedmeḍ un carton jaune, un carton jaune. Mačči txedmeḍ, tu le mérites, ad txellṣeḍ aya d uya. Txedmeḍ, tewwḍeḍ 10 minutes en retard, 10 minutes en retard, ad txellṣeḍ aya d uya. C'est comme ça. Imi ara tewteḍ akkenni ar lǧib, mbeɛd ad yettḥadar. Oui, ad ttruḥun yidrimen kan akka. Nekkni d adrim i yesselḥayen akk i ddunit tura, voilà, hein. Bien sûr, un joueur dans l'équipe, par exemple, soi-disant, i d-yefka ara di le terrain, terḍa la touche. Ḥqa parce que j'ai remarqué l'équipe-agi i ileɛben, ça fait combien de matchs i leɛben, c'est la même équipe i ileɛben toujours. Donc, ur ttmerkayen ara, ur rebbḥen ara. À mon avis, 40, nesɛa 38 joueurs. Ouais. Et wiyaḍ acu xeddmen? Bedden l'équipe. Ouais. C'est que la concurrence ad d-tawi un bon jeu. Parce que ma tettaǧǧaḍ, ma nekkini qqareɣ kan, nekkini, xas marqué, non, marqué, leɛba, de toute façon. Donc, dans sa tête, il est comme ça. Mais yekun ad iẓer belli mu yexdim ara bon match, mu yemarqué ara, mu yexdim ara des actions, mu yexdim ara des passes décisives, ad iẓer belli le prochain match, ad d-ikcem wayeḍ deg umkan-is, yernu yezmer ad s-iruḥ umkan-is, eh ben, win d-ikecmen ɣer stade ad d-ifk ufus. Acuɣer i neqqar les jeunes joueurs-agi ur ara ttbinin? Parce que ttbinin-d le début-agi-nni, teqliben imukan-nsen. Un joueur ma k-iqleb ɣef umkan-is, obligé ad d-ifk ufus. Donc, ilaq ad tili la concurrence akka kini. Ilaq, twalaḍ Franck Duma, yessexdem-itt tagi Franck Duma. Absolument. Yessexdem-itt tagi les débuts, twalaḍ, yesselɛab les joueurs, yezmer ad, mačči s l'équipe ad d-ikcem abrid-agi, ad d-ikcem wa. Asmi d-yerbeḥ Sṭif, lmuhim akk, quatre joueurs, d ijdiden, yernu mi ara d-uyen espoir. Yessekcem-iten, iban yerbeḥ di Sṭif, eh ben, yettbeddil l'équipe. Donc, après les joueurs ay ileɛben, ilaq ad wten akk ad d-awin imukan-nsen, ad qqimen le prochain match, neɣ mačči leɛben le prochain match. Ilaq lxedma la JSK, mazal lxedma, j'espère l'entraîneur-agi, yeɛni, tura, nekk i d-yeɛni, on peut pas juger, yeɛni, neɣ ad ten-critiquer, ilaq ad ten-ǧǧ ad ixdem, xaṭer c'est deuxième match-ines sur le banc. Ixdem match-nni l'Afrique, l'aller dihin, wagi deuxième-ines. Donc, ad s-nefk lweqt akka kini, ma ifuk premier tour-agi-ni, balak ahat ad irigir, ad irigir ddeɛwa. Absolument. Tanemmirt-ik a Ɛli. Tanemmirt a Ɛli. Muḥend. Ṣaḥit, ɛla xir. Ncallah, ncallah, nettmenni-as lewqam i la JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Aya, beslama. Tanemmirt i Ɛli, voilà, normalement, timlilit n Muludya n Lezzayer tfuk, nettat akked Sṭif, terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, donc, tfuk temlilit. Tura, akkagi mazal-d timliliyin ad d-ilint azekka, diɣenni, tura akka, la JSK tuli-d ɣer umkan wis 11. Umkan wis 11 u tesɛa snat temliliyin en retard. Voilà, déjà, tebda tettali-d la JSK, elle est en 11e position, tesɛa snat temliliyin en retard, lweqt ideg tiyiḍ wwḍent ar zdat, llant tid yesɛan sebɛa temliliyin, voilà, tesɛa deux matchs en retard, six matchs i turar, tiyiḍ, ta tmanya, Sṭif turar tmanya, llant tiyiḍ, surtout le bas du tableau, uraren tmanya. Mazal-d ar zdat, mazal, Lmuludya n Lezzayer tuli ɣer umkan wis sebɛa. Voilà, donc, la JSK akkagi tura tesɛa sebɛa tnuqiḍin deg umkan wis 11. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-awiɣ kan un point de situation général. Ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen une dernière fois, ma ulac, ad rjuɣ akka 10 secondes, ma ulac, ad nɛeddi ɣer wayen, ad d-fkeɣ un point de situation n la journée-akini akk d la JSK. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nefk un point de situation pour la journée-akini, la huitième journée de la Ligue 1. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, ass-akini n wass n lǧemɛa, 17 décembre 2021, tarbaɛt ilemẓiyen inadalen n Leqbayel testenya timlilit tamezwarut i terbeḥ di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, zdat terbaɛt n Waggur n tɣiwant n Celɣum Lɛid neɣ Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid n lwilaya n Mila. Donc, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Ṭaleḥ di dqiqa tis 69. D iswi am d iswi i isemḥen i la JSK bac ad terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, d ass wis setta ideg i d-yekka, d ass wis tmanya ideg i tettiki temlilit-akini n wass-akini, la huitième journée, la JSK turar setta, mazal-as-id snat temliliyin en retard, zdat l'US Biskra akked l'USMA. Timliliyin-akini ad d-ilint ar zdat. Normalement, l'US Biskra ad d-ili ass n 20 neɣ 21, imahat ass n letnayen-akini neɣ ass n ttlata ara d-ili, imi la JSK ur tetturar ara timlilit-ines tuɣalin la Coupe de la CAF zdat le Royal Léopard n tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, imi la CAF tedisidi-d ad twexxer timlilit-akini. Donc, la JSK izmer lḥal ad turar ass n letnin-aki neɣ ass n ttlata timlilit-akini daki deg unnar umenzu n novembre zdat n Biskra. Biskra i d-yuɣalen dihina di Wehran, tuɣal-d s match nul, sin yiswiyen ɣer sin zdat n Lmuludya n Wehran. Donc, Biskra attan deg umkan amenzu n tilɣuɣa, 16 tnuqiḍin, d tarbaɛt iǧehden quand même, ur ilaq ara ad yestehzi yiwen deg-s, imi tessaweḍ diɣen i Wehran tewwi-d match nul, imahat ad ttiɛer temlilit-ines akk d la JSK. Donc, voilà d acu ara d-nini kan ɣef la JSK, d timlilit tamezwarut i terbeḥ, mazal-as snat temliliyin yettwawexxren. Les résultats n wass-akini, les résultats partiels, ma tebɣam ad wen-ten-id-awiɣ, ass-akini urarent kra n trebbuyaɛ, mačči akkit, llant tid ara yuraren azekka. Ass-akini, Cclef terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n l'USMA. L'USMA, donc, attan texser-d di Cclef. Sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ Cclef. Magra texser deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Larebɛa. Larebɛa ixedmen match nul dakini deg unnar umenzu n novembre. Lmuludya Wehran, akka wen-nniɣ, texdem match nul nettat akked Biskra. Biskra i d wara turar la JSK deg wussan-akini zdat-neɣ. Ma d la JSK, bon, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif ass-akini. Donc, c'est une victoire ara iɛiwnen Lmuludya n Lezzayer bac ad d-tuɣal ar zdat. Azekka ad d-ilint temliliyin CRB akked la JS Saoura, CSC akked l'Olympique Lemdeyya, Lwidad n Tlemsan akked Nnah, d timliliyin ara d-yilin ɣef 1:30, exceptionnellement, bac akkenni ad d-ǧǧen imyuraren akked iɣenni imyuraren akked d yimferǧen akked les dirigeants ad walin timlilit n terbaɛt taɣelnawt ara yuraren azekka zdat n Tunes di Lqaṭer, ilmend taggara teqbuct n ddabex uḍar, la Coupe Arabe FIFA. Akken teẓram, imahat tamurt n Lezzayer tesɛa de bonnes chances bac ad d-tawi taqbuct akini. Voilà, grosso modo, tella kan yiwet n temlilit yettwawexxren, d tin n Relizane akked le Paradou. Tettwawexxer axaṭer le Paradou tesɛa imyuraren yettekkin di terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugra, neɣ l'équipe nationale des locaux akken teẓram. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. D-iniɣ kan timlilit n la JSK akk d Hilal Celɣum Lɛid i terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ṭaleḥ di dqiqa tis 69, iselḥa-tt l'arbitre Boutra, iɛawen-it-id Zerhouni akked Ben Ali, ma d le quatrième arbitre qqaren-as Ḥamadac. C'est bien de noter ismawen les arbitres bac ad nẓer anwa ixedmen kra iɣeblan i terbaɛt la JSK, nettmarki-ten akkit journée par journée bac ad nẓer est-ce que c'est les mêmes i d-ittuɣalen neɣ xaṭi. Nḥemmel ad t-id-nawi akkagi. Neẓra kan belli tarbaɛt n la JSK xas teddomini ur d-tewwi ara aṭas, ur d-tewwi ara iswiyen men ɣir yiwen, meɛna mazal leqdic ar zdat, u surtout ilaq ad tekkes tamsalt-akini anda tebḍa terbaɛt gar les joueurs akk d les joueurs n wid yellan uqbel akk d wid i d-recruter la direction actuelle. Ilaq ad d-ssalin yiwet n terbaɛt, un mélange, ilaq ad t-id-ssalin, un mélange intelligent, les meilleurs, d nutni ara yuraren ar zdat, umbeɛd ad xedmen les automatismes, ad myussanen mliḥ amek ara tturaren bac la JSK ad taẓ ar zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Walaɣ yiwen ixdem-iyi-d une remarque imi d-nkritiki zgelli, nefka-d quelques observations, c'est pas des critiques lḥaqiqa, ɣef la nouvelle direction, acuɣef elle n'a pas anticipé leḥwayeǧ, kra iɣeblan i d-yellan tura. Ur d-heddreɣ ara ɣef yidrimen, win d ccɣel nniḍen, ur nesɛi ara lḥeqq ad nekcem deg-s, mais deg wayen yeɛnan la gestion sportive, ilaq, il fallait anticiper, surtout diɣen gar-as la communication, ilaq, il fallait qu'ils anticipent ɣef wayakini. Xas yeɛni, il y a un minimum qui se fait, mais ilaq ad d-ɛejlen, axaṭer mulac, il suffit pas ad d-tawiḍ, ad tdénonsiḍ, ad tuqameḍ, il faut ad d-takeḍ kečč isallen, wa teskuvriḍ qu'est-ce qui se passe di la JSK avec l'image, avec la vidéo. Tura ttawilat sehlen, il suffit des gens i s-izemren ad qablen leḥwayeǧ-akini. D acu nniḍen ifi bɣiɣ ad d-awiɣ, yella yiwen yenna-d acuɣef ur d-kritikiḍ ara l'ancienne direction. Tamezwarut, akken qqaren l'ancienne direction tura truḥ, d acu ara d-kritikiɣ deg-s? Ayen texdem, texdem-it, ayen d-teǧǧa iɣeblan, bien sûr, ad ten-qablen wikini. Le reste, l'histoire tettmarki kullec, ḥadret ad as-tinim d akellex, l'histoire tettmarki kullec, axaṭer ma yella leḥwayeǧ, ma yella xedmen lɣelṭat timeqqranin ar zdat ad d-binent, ma yella xedmen ayen lɛali ar zdat ad d-ibin, mačči s les commentaires ad d-awiɣ nekki neɣ ad d-yawi wayeḍ, ici yiwen ad d-tbin lxedma-s neɣ ad teɣli lxedma-s. Donc, yernu akken qqaren, on ne tire pas sur les ambulances. Voilà, d wakini, c'est surtout wakini, le principe akini, ticki truḥ une direction, truḥ. Ḥaca ma yella ḥedd imḍebbren, comme la dernière fois, ticki ad d-yawi amḍebber aqdim, neɣ amɛawen-is, neɣ ad d-yawi awal di les médias, c'est normal ad ndécortiquer d acu i d-yenna, ad nsel d acu i d-yenna, ad t-id-ncommenter. C'est tout. Le reste nniḍen, tura, c'est une nouvelle direction, c'est de nouveaux joueurs, c'est de nouvelle équipe technique, et cetera, et cetera. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Azekka ad nwalit timliliyin akini, tilɣuɣa mazal ur tent-uraren ara. Ad nwali diɣen tarbaɛt taɣelnawt, imahat ad d-tawi la Coupe Arabe FIFA. On lui souhaite bonne chance, bien sûr. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.